Kalau MRT sini mah rame terus. Oh. Pada pegang HP. Video. Ini apa? Es krim kelapa. Oh, kayak candinya. Mutiara. Ini sebuah aluminium kali ya? Apa-apa? Suwi aku, ana 10 tahunan. Next station,
Iya, super full. Full ya ampun. Check entry. Ini diatur ya teman-teman. Antri semua ya. Antri ini teman-teman mau masuk ke sana ya. Ini kalau hujan malah kayak banjir.